Umpaw a vak pa an, aya umpaw niu vak ben, aya tlawm niu a ding ben pa in a ding ben, tlawm niu a vak, tun phu phu a vak de i naupangte tu mawi lo. In a pui ca, aya a vak ben tiah kin ang ngai i ca he, nu le pa lungput i le kin tu kin pa Pathian, Jehovah, kin mathiam angin, Pathian kin thangphat ve mi he Pathian a ang rau i tu nia anga, tenga nin thleng ben timi he Pathian a ang hnak ber i hang amah hrangah caan pe, amah si, amah thangphat ve, amah hrangah tiah, kin kawi mi he Pathian ai a ang hnak ber i ti he a tharin linga sing khawm minung tam ngai soisel dun de a cia, pumkhawm a nam mi khan, pumkhawm a tlung le a nam mi khan a hmaizarh khawm lala ti de a cia i lo i ca ti i lo na khaw kin mathiam tawng niu a kin bawn ve hnak ah he Pathian a ang rau i thinlung siktu Pathian a i man kin thinlung ah Pathian kihzah hnak amah si hnak taktak kin thiam tawng niu a la kin sa thang kin phat khawm ve a sisin pakhat ni niu a kin bawn ve timi te ah he Pathian a ngai ca sisin um lo in tang khawm thil tu i lo hang tu ca khawm caan thiah lo in khai tu Pathian thangphat dan tu a har ngai hang tu ca mana sawngen caan niu, solo caan niu, thuzir caan niu tiah caan kin bawn mi he a kul mi hrimhrim i, uiphan dun ṭaiṭo he a lo kul hang lo i kin mathiam tawk ca a pha ling le sing khaw a pha khai bet zian zo a sing khaw a he tu pha lo i ti ling le sing khaw lon zian zo a sing khaw, ti he Pathian ai a daih dan i ti he thumhai ṭhuai ah rel i ham i cen Bible ah Bawipa Jesuh a kin rel bangin, a nei lo tu tu langsa bet i tu ai cen a nei tu tu pe bet i tu i timi khai hmu i sing cemi tu rauhla lam thu i le nei lo ti tu Pathian hnenah ang thiam lo, Pathian thu zainam lo, Pathian thu nei lo te tu langsa bet tu zai khai nei am tu lo farah zun tun zu ta um tu am am, Pathian thu ang hnak hmu tu am lo am am hnak ṭum suk hnak lam i in a pui ca Pathian thu a kin ang kin lian i le khaw cami ah si am am hiam, khawm am am hiam, sawngen am am hiam, pawlkom dun am am hiam, Pathian thuthang pha phuang am am hiam le khaw ca tengah lian am am, Pathian a kin bet am am de i ti he Jesuh a kin rel hnak i tunzan ah he tengah i na to timi he Pathian hmai ah a man khung ngai i, Pathian daih hnak i, cen, na kawi ṭenṭo a, na si ṭenṭo timi khai Pathian a na hausa tu hnak ah, kong na hong sah hnak i ti he, ciang ngai in ling thil i sing. Ca manin tunia a kawitu te nin vek sen Pathian daih hnak hlun tu nin i manin Pathian in hmuifu nin pe ṭen tu hram seh. Kawhhran, cycle kawhhran, feh ruaitu kawhhran, punghman niu a kekar suan tu hnak ah Pathian a nin hmang i Pathian mi hman te i si ti he, hmaisa in thazaang nin pe i hiam i. Bible a bang dun mi pathum hmun thum ai siar a sing khaw ca ben sawngen hnak com niu nei le tu ing. Cen thu tu zir a sing khaw a com thei ber in, zir tu i sing le com kin daih man com tu a zir de ca, cami ah tam ngai rel tu in, keimah khai zir ngai le ing le tam ngai, zir i kul ve, com niu lawn si ca tam ngai zir ngah timi he kin kul zian zo ang dinhmun man cami he i zir ve hnel hno mi i le, tunzan khai he a com thei ber in zir tum a sing khaw kin cal na zi si kin, com tha niu in zir tum tu i sing. He tengah hemi he Sam number 14 i le kin vek sen in siar tlang a sing. One, two, three. Mi aa in a thinlung in Pathian a um lo, tiah a ti. Annih cu an borhhlawh ih thil fihnungza an tuah, thil ṭha tuah zohman an um lo. Jehovah in van ihsin minung fate pawl a run zoh. Thutheihthiam ih Pathian hawltu zotel an um maw ti theih duh in, Jehovah in van ihsin minung fale pawl a run zoh. An zaten an rak pial ṭheh. Hmunkhat ah mi borhhlawh ah an cang. Thil ṭha tuah zohman an um lo, an um lo, pakhat hman. Sang an ei vek ih ka mi pawl ei thluhtu pawl, Pathian hlam lo, mawhsualnak tuahtu pawl in theihnak an nei lo maw si? Hehe, Pathian zainam lo te, hetengah tu mi voi tia rel ei le, cami in Pathian he um lo ti mana a daih bang a bawn um a, ca borhhlawh ngai a, a nun he fimkhur lo i ti he hmutu i sing. Hemi ang ṭhiah deuh Bible pakhat um le i le Sam thotho ah, hemi he Sam 14 ah tu Jehovah timi, Jahweh timi hmang a cia, hetengah Pathian ti fangin tu Adonia timi Bawipa Pathian timi hmang i a bang lo a cia mi Pathian ei address, Pathian ei a hming a kohnak lek a dang ngawn i, siar le a sing Sam 53. Mi aa in a thinlung in Pathian a um lo, tiah a ti. Anih cu i fihnungza mawhsualnak an tuah, thil ṭha tuah zohman an um lo. Pathian in van ihsin minung fate pawl a run zoh. Thu theihthiam i Pathian hawltu zotel an um maw ti hmuh dingin an zaten an rak pial ṭheh. Hmunkhat ah mi borhhlawh ah an cang, thil ṭha tuah zohman an um lo. Heniu siar hrih lawlaw a sing. Palihnak. Sang ei vek i ka mi pawl ei thluhtu pawl, Pathian khal ko lo, mawhsualnak tuahtu pawl in theihthiamnak an nei lo maw si? Mi tua Sam 14 thawn a bang i le napui le Pathian a ko dan a dang cia lek i hih tu ṭiau i lai Bible bungcang a bang. Hemi ah mi voi thu rel thotho a cia Pathian um lo a vuahte borhhlawh ngaingai a nungin, cen hetengah palihnak ah tu Pathian thu niu a umte, Pathian thu daihte he thu lo vang ngai a ei de i ti. Hehe kawhhran sawng a um thei ngai. Pathian thu ang niu a feh ngaingai te, ithnak niu le zawnruahnak kawhhran hrangah zawnruahnak niu a fehte he feh sual rianria kin ruat de a, sang ei banga kin ei siau tum de cia. Amahte nun sik fang le kawhhran hrangah pe dun ngaingai hnak khai um cuang lo, Jesuh Khrih hrangah pe dun hnak ngaingai khai um cuang lo. Chusa, mah hrang lekah, ca mah daihnak ngah lo sawng pa in tu khep seng a um, ca rel bet tiang he, hetengah cang li hnakah kin hmu thil hnak hi cami tu Pathian um lo, Pathian zainam lo tite ei mizia i ti he hmutu i sing Pathian khai ko hiam lo, ca mawhsualnak tuahtu pawl in theihnak an nei lo maw si? Ciangten zeiman a linghnak nei lo i pa, amahte lala hnawmcan dun ti ling lo i maw ti he, he Sam hmun hnih ah siar thil i sing pakhat niu. Hemi te he kin zir tuh mi i man uar ngai in tam ngai siar hmaisa ngawn a sing khawm. Rom a lianpui 3 ah Paul in cami thu he quotation lang le i, Rom a lianpui quotation timi tu hmang le i, thukam thlun ei, Sam ei a ngan mi he Rom a lianpui 3 a cik niu 11 ah siar le cuk a sing, one, two, three. Thu theithiam zohman an um lo, Pathian hawltu zohman an um lo, an zaten an rak pial ṭheh, hmunkhat ah mi ṭhahnem lo ah an cang, thil ṭha tuahtu zohman an um lo, an um lo pakhat hman. An dang cu a ong awmi thlan vek a si. An lei in mi bumnak an ṭong, an hmur hnuai ah rul ngan tur a um. An kaa cu camsiatnak le siatkhatnak ṭongkam in a khat. Thisen suah dingah an ke a rang zet. An lamzin ah siatralnak le vanduainak a um. Cule daihnak lamzin an thei lo. An mit ah Pathian ṭihzahnak a um lo, ti i ngan vek khan a si. Hetengah hmang le ei, Paul in tu tlawm niu bet le i, cami te tu a kaa camsiatnak le siatkhatnak pawngkam in dimi ti, thisen suah hmang tu, thisen suah tu a mi rek tu in a ke rang ngai de a, a lampui ah tu siatralnak le bawng siatnak a bawh i ti he, hetengah hmutu i sing. Caman, hnempui lo sual bawn, thil phalo bawn hrimhrim he kin hnempui awng lo, com niu in sawngen hria sing. Bawipa Pathian leilung vuma kin haih lai ah Satan in kin hnaihnok ṭiau de mana na daih lo hnak he ni siar, a nazi siar tiangin maw, kin ruat hnak salon tu second 1 sawngah pengzai dawp man in i sual ruat in, Bawipa lo kin borhhlawh ngai i, tunia ah pheh dun lo in Bawipa misual i ing, aw, nangmah ning hiau hnak le na it hnak te, na ngaihhar hnak te um ta hlah sehla na hmaiah ding ben pakhat khai um tu lo i tin Sam laingan tuin a ti bangin cami tu ṭhauhkhan i ing a hmaan i amen i, tunia ah cami sual thu te he kin nun hnak ah a um maw um lo kin cek sah tu lai, um pang i le khaw sual sira lei pua cana hnia phah dun in, Bawipa na hnenah lel tlang a, nangmah ei daih ber hnak, thinlung kekkuai hnak, sumpua lam keh sawm ngaingai hnak te co ngah a, a ngai a kin tlungtlang thil tuh hnak ah Ciangrau Thla Pathian kin hnenah nang na lo per tuh in Jesuh Khrih hmingin ning hiau na kun tlang i ing kin Pathian. Amen. Netaber ah kin sikmi ah sual ei mi zia, sual thu ling lo in Khristian nun um thil lo i, sual thu ling lo in, sual thu ling lo in, sual thu tel lo in doctrine pakhat khai vak lo i, a kekar lo i ti zir zo i sing. Cami ah sual a sik, sual hmudan phun li sik zo i sing ai. Hrekkhat tein Adam sual he ṭawmpui lo i sing ti tu na. Cen hrekkhat tein Adam sual he kinmah ah direct a na per lo i, representative timi aiawhtu pakhat menma pungsan man kinmah ah direct in effect um lo i, caman kinmah hril hnak a sual thei, kinmah hril hnak a sual lo thei ti na. Cen a hrekkhat tein sual, Adam sual he ṭawmpui sing ti tu le cen Adam sual hnak, kin sual hnak ti zir hnak um i ti hmasa zar ah, hmasa zar lamlam netaber kin thuzirmi ah cami rel i sing. Cami ah kin ling tam bermi tu kin zirh hnak, thlanlai kin siate ah kin zirh hnak a sual tu i lo na pui, cami ah piangthar khai kin tam ngai cia, angkul ngai cami tu Adam sual hnak he ṭawmpui sak i sing, old generation san a thuah thuah in cami ṭawmpui sing timi he kin zir a ca, cami a sual ling a, Jesuh Khrih a kin bawnsah hnak ling a piangthar i sing. In a pui ca ca ta a, a fuh betmi tu Adam ei sual ṭawmpui ti menma i lo a, ṭawmpui ti tel lo, imputed timi tel lo a, Adam sual hnak, keima sual hnak, Adam sin is my sin, keima sual hnak i ti rori, a ṭawm dun menma khai i lo. Cami fanga Bible kheng ngah i ti he netaber ah zir i sing ai. Tunia ah kin sik tuhmi tu cami ai a cai dan, a na per, a ziaza, a dak dan te sikin cami hnuah ah kontia Pathian a cami tu phisin i timi niu he sik vut tuh a, kin sik vut tuh hnak i le. Hetengah mituai relmi view li, view nga hnak tu animal nature ti hnak he scientist te a pom hnak i, animal kin vek sen in ramsa he kin bang liang. A langmi tu ecclesia ai thureltu ai taksa hmuahhmuah, vaniu taksa i tu seh, nga taksa i tu seh, minung taksa kha i tu seh, a bang seki haihawh pakhat nei liang i timi langa hemi view, hemi sik dan he a suak hnak i le, tlawm niu hemi tu theology man a rang in feh ngaw nang khaw, cami tu sinpia ci ang khaw, i nau ki dian bawi banga sermon panpa in a ben hnak conclusion he rel cia kuli tiang hiawa, ca lo fang hai ngah beng bau tiang a phin in pe ci ngaw nang khaw. Cami ecclesia ai taksa hmuahhmuah a bang timi tu, hemi taksa kin thi thu, thih hnak thu, Khi hai hu a pai tu hnak thu rek le rel a cia rauthla nei le nei lo thu tel lo. Taksa hai ho bau le kin bau, kin pai timi lek a rel a, i nopui cia an hia siar zian zo fang tu minung in tu rauthla nei man cia mi rauthla tu a petu Pathian hnenah lel le i ti hi hei liau an hia siar bet lo man, i lo le a cunglam deuh siar bet lo man a cia mi lingthiam lo hnak man a animal nature timi suak hnak i, caman hemi animal nature hi a sual i tiin a phi pe cia duna sing kho. Cami tu Charles Darwin 1859 ah pan a cia tun nia a kin fate a tlawng ah a zir hnak hi hemi pa textbook tam ngai hmang i poi ngai mi i cami hnuah ah Frederick R. Tennant te in, Wilson te in Otto Friedrich te in philosophy, hemi philosophy timi tu ruah hnak le religions, philosophy of religions and the biological timi pawng ruat hnak le batayi, ruat hnak, batayi he ruat hnak thawn cami le biological timi tu rannung te merdan caidan a sik fanga animal nature saki sing timi he mifim a ti dun mi scientist tam ngai a tam ber sawn a hemi view he fe i ani ten tu the source of sin considers humans to have evolved from animal, evolved timi tu tu tet khang sau zian zau. Minung hemi sual timi source, sual pan hmun pui he minung te kin khang sau zian zau, angin ruah hnak khai thleng zian zau i ti. A rel hiam mi tu Bible ah hma dun lo a cia philosophy timi khang sau zian zau angin hemi sual hnak khai he dang zian zau i a yawng piang zian zau i ana per dan piang zian zau i ti he ani tia feh pui hnak hi ala a fim da dan tia ruat pang bai ngai. Ala hemi yang hang he i pom hnak ti khai bai ngai. Ani ten tu sual ti he Adam in i lo i, Adam in ti lamlam tu ruat lo lo lo. Amah a sual rengreng khai he hemi tu tet hmuh hnung in sual he thleng ve zian zau i ti he ani te a pom dan i human nature develop of moral consciousness through the process of evolution. Evolution timi tu tu tet cang zian zau, tang cang zian zau mi, minung kin tu tet zian zau angin hemi kin songlam, kin ruat hnak, kin nun ziaza, kin sia le pha hnak te khai he khang sau zian zau i ti. Khat lamah a rel hiam mi tu sual hnak khai he minung kin khang sau zian zau anga cik zian zau i ti hnak ca. Sual hnak he pai zian zau, minung he kin fim zian zau a cia sual bawn kin hiam lo zian zau man tin minung thluak ruat hnak a ruat e. Aw, mifim te a sual bawn tlawm deuh deuh, a mawi lo bawn hiam lo deuh deuh, pong sia te pong lo deuh deuh tiangin amah te fim hnak, leilung vum fim hnak a tuat fanga sual timi he boruak a zira thleng zian zau i humanity is less sinful today than in the past. Cami tu, camanin hemi minung sual hnak timi he, minung ai sual kin in hnak te he, tun nia tu hlan ta in tu kin pharau i hang, minung he kin pha ama mi ti. A pom hiam ngai, hman dawn ngai angin khai thluak hmang thiam ten tu hemi he daih ngai de i, tun nia a kin pha zau hang, minung he tam ngai kin pha a hlan ta, a hlan tu ceuh khit ah tu tawng dun tiangin maw, a hlan ah tu Laitlang ah khai tahṭhimnak kin ma context a rel fangin tu Tlaisun le Zahau khai do dun ṭiau, lu lang dun, khua le khua khai Halkha pui le kinmah Balai khai do dun ṭiau, lu lang dun ṭiau. Na pui tun san tu kin fim a cia, sual um lo zian zau a cia, do dun hnak khai pai zian zau timi sual he um tu lo, minung kin khangphawk, kin ṭuṭet ang zat in sual khai pai riah ro i timi zirh hnak i le daihkul ngai ang in um i freedom of will to control sin. Camana freedom ngai in um le sing kho, cami freedom ngai, ei su khai khawng lo, ei su khai uk lo, ei su khai thurel lo a, kinmah daihnak banga um le sing kho, sual hnak te he control zian zau i ti. A nuam amam hang e, Kin luvum ah ai su khai um tuh lo hang, kin pa in khai, kin nu in khai, kin pastor le ai su su, kin ta upa in khai, ai su in khai, kin hiang cing kin khai thu rel kul lo, kinmah freedom of will ti hna kha sin he control zian zo i sing. Cen he tengah Esiom timi he thupui ngai le tlawngta tein lo hmat ṭha tu hemi Esiom timi zirhnak tu humanity evolve from lower form of life. Camana minung he a hnia in kin khangso zian zo a cia, cia tiin kin pha zian zo i timi sang hnak he Esiom ti de i thupui ngai i, haima i Esiom ti hnualam in tlawng ina khai zir le tuisi a bikin, university master te, PhD te nin zir fangin hiang te tam ngai zir le tu i si ai. Cami ah hemi thil pha lo in a pha ah kin thleng zian zo timi he Esiom tiin ko de. Cami tu animal nature i a pom dan i le, humanity is less sinful today mi tua rel zo ing, he khai rel zo ing, he khai rel zo ing. Camanin the physical development of the human race, but also its moral development. Camanin kin hemi sumpua lam khai kin pha zian zo angin kin thinlung ruahnak te kin song lam, moral timi, kin song lam, kin song lam ai kin thinlung kin nuntu ziaza te khai pha zian zo i hang tiin ani ten tu pom i. Cami tu tunsan minung te kin in hak taktak thawn kai om ti fangin a ciang niu in hmu thil i sing kaih lo lawlaw i sual he a thup men mai sing kin song ah sual he a phul in a phul i camana ram do dun ṭaiṭau ang e. Masania leilung vum ah ram do dun pazai um ni ti sik win sa zeman resource bawn deking ca a tawng dun a kap dun thliah thlo teng he tuna leilung vum ah hmun 27 um he na. Kawlram lek khai i lo, Russia, Ukraine lek khai i lo. Khia lamah Boko Haram te tu seh, khia lamah Hamas te tu seh, khia lamah tuna Israel ah Palestine buaihnak i tu seh tiangah tawng dun bum puah thliah thlo he hmun 27 a um i. Cami tu a tam ze, he tlukah tunia ral tawng a tam he san thuan thua um ni maw ti tluk i. Cami tu, tuna i animal nature te ai a zirhnak tu totally wrong, deny, let khan lo lawlaw i, let's see, tun kin leilung vum today, tunia a cangmi thawn he a kalh lawlaw. Do dun ṭaiṭau iang, do dun ṭaiṭau iang, sing kinmah a khia, kin mualpho tam ze hang, iang tia sing kin tundak tam ze hang mana kin hiam lo a khuk men ma, amah a sualnak tu kin song ah um hlen. Caman e hemi animal nature te a, a pomnak tu a sual lawlaw i, humanity is less sinful today than in the past. Hemi zirhnak tu sual cen paruknak ah anxiety of finiteness tinhak. Anxiety he sual i ti tu um le i uar ngai he pa he. Philosophy he na amah he. Reinhold Niebuhr tinhak le Soren Kierkegaard tinhak pa a rualva a laibu nga na cia sin timi tu anxiety i ti. Anxiety timi tu suin pupan hmuh, cauhcah, suin cauhcah, khia, ziang tia sing, lau ṭiau, cati i faten, catin i ti pang ni maw, catin i hau pang ni maw, catin i ti, ziang tia sing, mah niu in hmailam ah thang ha, catin i cang pang ni maw, i ur liau pang ni maw, tiah anxiety khia donharnak he si ni ti ca. Pathian thu ling lo ah tu hemi te pahnih ai a tawknak he i uar ngai i, laibu khai siar tlak ngai in ruat ding. Cami tu ani ten tu ti, sual a hmu dan tu problem of sin as arising from another source, namely human finitude. Cami tu sual timi tu ti ani ten tu, minung ai, minung ah um a ca, cami tu limit, minung ah a limit niu ah um cia hnak. Cami ah arising khang hiang tia sing phawk leh hnak hi ti. Minung ai a um cia mi ai phawk leh hnak hi ti. Problem, dak leh a piahtana dak leh hnak hi ti. Cen anxiety is the internal description of the state of temptation. Camana Hemi anxiety he thlemhnak rori i minung kin phanhem lo i thlemhnak, thil pha suak ruai lo mana sual rori i, i thi liau pang ni maw, i nung liau pang ni maw tiang maw, i fire pang liau ni maw, catin i cang pang liau ni maw tia kin ruathnak he ani ten tu sual, cami a sual he pani ti ve i, Pathian thu ling lo na pui. Intellectual pride and ascension of will, fundamental form of sin. There are both religious and moral dimensions of sin. Camana, hemi a a suakpui mi, cami a i anxiety timi donharhnak a a suakpui mi tu, zei a lut i ti fanga, intellectual timi ngian mah fim thah ngai a uah dunhnak hngalhnak te, mah daihnak rori a thupui ngai haihnak, cami he fundamental form of sin, cami te a suak hmunpui i ti anxiety he. Cami tu religious timi le, hemi moral, ai hampanhnak sual ai a ihnak, phit ti hmuh dimension, cami a thil feh zian. Cami tu Genesis 3 le Isaiah 14 ah, hemi a pom dan he a lo ummi le heteng a taring i daih zeman. Caman a hete he sual he, Adam hnena sual kawi ti tu, zir ngah lo na pui ca, amah te tawk niu in sual he um peupeu a ca, cami tu kin pha lo ruai zian zo i ti he a ca tha niu tu lo hmu ngah i, cami tu psychology te rori in, a pom ve hnak i tun sana. Caman sual um om ti fang tu um, mituang a pai kin pha zian zo um ti fang tu i lo, mitua i ta in he tu tam ngai, pha sawn i a sik dan he. Cami tu leilung vumpui a sual a hmu dan, views pali, paruk he to tenga masa zar lamai, masa neta berai kin thuzir mi te thawn. Okay. Cami te hmu dan i le, tuna tu cami ai, sual timi ai definition tlawm niu sik a sing kho can kin ciang zian zo ai. Cami a, sual timi tu 716. He na zin hua wa bang. Hamartia timi sual timi he vai 277 umi, Bible a kin si fang. Cami tu ramri kan, to miss the mark. I lo le, feh sual, hitting some wrong mark. Khiami ramri a pai liau, thil a, sual timi rengreng he kin tu thil he khiami lek uah de ing kho, zeitia sing tuna kin hmumi a caihnak lek, a ziaza lek he sual a uah de he, a sing ngai tu sual timi a hampanhnak ngaingai tu ramri kan he na. Kha Adam sual a pan hmun Eden vuan ai sik tui lai. Pathian ramri kan, pawn mai, ei mai a timi ramri kan a eimi he sual he na. Cami sual lut mana tuna kin linghnak sual kin timi iksiknak, siar zungzau thil mi a tam ngai he suak sawn mi. Cami tu a dak hnak ngawn. Ngangai tu sual timi ngangai tu ramri kan, to miss the mark timi i ti he hmu thil i sing. Cen, dan nei lo, lawlessness tinhak, Antichrist ai mi zia i tu i a timi dan daih lo. Dan thawn a um hiam lo, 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 khia tung pakar amah daih daih a um hiam hnak. USA mino te ang i tu e, i lo le, USA ai party pui pakhat ang i tu e. Daih daih a um tu, milian te ai nei hnak hmuah khai long tu sek a cia farah thawn zem dun tu cia, milian farah khai um tu lo, cok dun tu siau, nupa khai um tu lo a cia, tia, sharing tun tu zian zo men ma, tiang a khia hiam ngai lawlessness ti cami he. Cia mana upari khai kul lo zian zo tu, defund police tinhak, police khai um kul lo zian zo, kin pom kul lo, kin maniu a ling, kin maniu a ti sik a um tu timi, party pui pakhat ai tun lai a mipui a daih ngai mi, Lingoi sim, no lei ah, tun USA ah buai, hmai zarzar lia, me thla tu hen sin kho, cemi tu auh hluat daw le, a ṭhet hluat daw. Congress yui kau puai um tu hen, cemi ah, a buai ber mi lingoi sim tun, a buai ber mi le a mualpho ber mi tu zai ti fang ah, he kin ham he na, El Paso he na, kin fe ṭiau te hmun. Ca teng ah, refugee camp um ang e, refugee camp ah Minung a thawng thawng a um hen. Rei ngai hang ca kin mit le nak hai dah bet ca he khia tengah, khia lam, khuapua deuh ah kemte khai sasa ca 3000 4000 dah ṭiau hen. Ca he piahtana ngai a ca lu a khuan yi human right man a ca cawm kul amahte dan ang a cang ca neta bera tun kin governor in daih lo man zai bawni ti fanga kin governor a but kin governor he ke vak thil lo he na naupang lai ah a tlangval lai ah, thingkung a zuk teu awng a ca a ke zeng liau he na khia kin governor he tun hle niu thawn na pui ca thinlung tum men ma lo. Zai bawni ti fanga, ca teng ai minung te he bus thlat bial e, El Paso ah bus he a tom tom a thlat a ca zai bawn tu min hi maw he pa tu ti mi hmuah ai caan. Tu, kawi tu hi kin ram ah lut tu hang i ti. Lut ruai hang ca Texas lampui hmuah tu pel ca Texas hmuah tu ka na ca khia tengah New York ah thla sek he. New York ah tun emergency cawng yang e, hemi piahtana tam ze lut ruai hang. Ca fang ca he a daih mi tu ca he kin Texas tu a red he ning kho Republican te kumkhua uk hnak hen ca mi he, hemi te tam ngai lut tu a ca kin influence tia vote he tam zian zau fang in ca, red to blue ah cang tu se ti e vote, kin neh ruai tum zian zau e. Ṭayo in lo tam ngai koih tu a ca, ca citizen ngah ruai tu siau a ca, ca vote hla fang tu ca Mirang te ta a hemi ṭayo in lo lut te he tam tu ca hemi Texas he influence kinmah party blue ah cang tu se ti, he Bush a daih lo ca, ca lek i lo lungkhim kul ngai ang ang maw, i wat suak man maw ling la hang. Zai bawn be di ti fanga thlat bial le thiau a ca, tun ṭum tang kona thla ni maw ti sik ṭai ṭha ving, a la sik ui ti sa ngai. Hemi thu um cang tu, zan khang phawk zin zing cang khai sik vut ding. Zai bawn kin ukchuk hi mu pa he kin ti sa Biden hnenah a inn hmai rori ah bus pathum, cun a vice president hnenah bus pahnih, a inn rori ah lut ruai hang. Ca fanga fim sung sau tlang eng kho ram mi te khai aw. Ani te tu ca rong paih thliah thlau ang tu ca mi mana ca teng a lut ruai thliah thlau a ca tun tu Florida in khai ca tia bawn hang cen tun Arizona pan ve hang. Amahte khia blue state cia California lo le, tunai New York te amahte blue neh ṭiau hmun pawl ah dah bial hang e maw? Ca he tuna kin ram kin buai hnak ngai ca mi tu zai man ti fanga dan uk hnak kin daih lo. Dan sikan ṭa cia niwa discipline ṭayo in hmu, sorry, legally a um hiam lo a ca, ca tia buai, lawlessness ca mi he sual he na, ca mana dan hi a um na hiam lo. Kawhhran dan Pathian a kin bawntu dan a um. Ca min hi a um kin hiam lo. Hnalam ca he, keimah he sining, antichrist ing ti he ling dun pha. Cozah kin pe a ca cozah ai, biaknak thawn pattet mi a kalh lo a, kin ruai mi te, siah te, luk a pi te, bawn ruai hnak te, bil te, i tu se pe lo le sing kho. Ca mi he lawlessness pah thotho man ca he dan nei lo ti mi he sual he na, nga ngai tu sual pan hnak tu he pui sawn he na, ti he ling ciang a sing. Cen pathum hnak ah bawhchia tin, transgression of the law of God timi, kin pon a um lo man bawhchia. Kin pon in kon tin phuah a sing. Khia ar bawh thlun lo ti le i lo. Khia an hawm can lam deuh. Khia bawhchia hiang maw Mizo pon in tu. Ca mi he Mirang in tu transgressions of the law of God. Pathian ai dan zai rel lo a zik ber. Thlun lo hnak thawn zik ber. Ca mi te he, sual ai feh dan i pali hnak ah sin is a principle within man. Ca mana sual timi tu principle rori a minung ah um i within man. Principle that dwell in man. Kinmah rori ah pumkhat sakhat a kin cang i. Ca mi tu Rom 7 siar tu lai ciang ngai hmuai si. Thil pha bawn in kin hiam na pui ca bawn thil lo nak he. Zaiman i ti fang kinmah sual bet ngiau he na. Ca man sual nei lo ang ni um le sing kho thu dawn rel yang sing. Kinmah a bet rori bet. Sual rori he teng a um kin song ah. Ciang rau hla thawn a pumkhat sakhat le kin uar a cia, ca lek he ling tum dei sing, ca lek i lo. kin sawngah zei um lai ti fangah sual bethnak, sual cencilhnak um pah i. Caman ah minung he kin pathil lo. Jesuh Khrih a lingman caman, sorry, John laikuat ah ngaithiam ngenah um le sing khaw, kin sualhnak hmuahhmuah tu Pathian tu a rinum bangin kin ngaithiam fawm dei ti he hmutu i sing. Caman ah nisiar sual sir kin kulna, sual nei lo anga, siṭal ek piau a um le sing khaw, thu lo vang maw, thu lo vang cang thei. Ai su ek nei lo um, um lo, haihfu nei lo tang, um lo, minung hnualam, kei tu haihfu nei lo, ti nium feh tu lei na zak thi men ma tu. Caman ah zei sual he na sing, sual a kin dim, sual a kin khami he na kin dim, kin marau ri ah cencilhnak um he na. All people have this sin nature. Caman ah sual nature, nature timi cu natural, kin uar ngaimi tabawa, kinmah tabawa rori ah he minung vek sen in sual nei sing. U le naute, hemi he pom kin kul Bible a kin relhnak man. Mi tua Bible hmaisa ber a kin siarnak vek sen kha hemi kin zirmi. Caman in sual ing ti he zak thik pha lo. Sual lo niu ing, kei tu i hman i ti le khaw zak thik kul hang. Kin tu ca sual nei lo ang niu a um le sing khaw kin ang sawn tum. Cami a kin an le khaw nang tu na fei, nang tu na pha la, na cai kin ti le kin ang rau ngai tu ca he thu dawn kin rel ṭai ṭau ngawn na. Ai su ang leilung vum ah zei ang tluk minung khai tu seh sual pai sak i sing. Cami he dak ṭiau de i. Tun ben ah a nehhnak zeifang a dak lo i ti tu sik le a sing khaw. Caman tuna a ziaza niu tlawm niu sik a sing, missing the mark. Thil pakhat khat bawn tu lo timi bawn ngah hnualam maw, si caw hnualam in tu sual sak i ti he ling a hang sing sen. Cami sin is sual timi tu badness a pha lo ṭiau i. Zei pha lo i ti fanga kin taksa a pha hnak thlen awng lo sual in. Physical ah na per ṭiau. Caman misual rauhte he nun sau hang lo he na Bible ah. Zeiman san kim lo a thi na hiam maw? Sual ze ma law ti niu um he na. Sual ze ma law, san kim lo a na thi tu i khaw ti Bible ah. Caman ah naupang ni niu a kin a tlangpui thu a yoga le Pathian a remruat dan tu thukhat i tu se le sual ral se dan bawhchia ze tiangte he badness a physical rori ah dak de cen a moral a sawng lam ah khai he tuar ṭiau de. A khia cawl awm hnak um awng lo, rim suvai lung a um thei, ca he sual ai mi zia i, ca ben rebellion ti hnak hel ṭiau, pungkan tu ṭiau, kalh tu ṭiau, maw? Mi a heti ti le khaw, heti ti tu ṭiau. Mi a heti ti le khaw, a hnia ti tu ṭiau. Ciang umnak khaw minung ah kalh hiam ngiau. A pha tha in khai, i na pui cia cami tu, ti tu ngiau. Ciangte he sual ai mi zia rori i, rebellion pungkan hel hnak, Satan hnen ai a kawi hnak, Satan khai pha ngai na pui cia, Pathian he pungkan bel bo ve, a mawi ngai hnuah ah, ang lo a cia, Pathian he pungkan hel e, cami he rebellion, cami he sual ai mi zia rori minung ah kin tlum de hnak. U le naute caman ah mi do kalh ṭiau hel na hiam ngiau maw, i hiam ngiau maw? Keimah khai i hiam ngai de he na, a lo cak ngai cop de ma, zei ang fang amah le mah khai ling dun man hlan ah mi he ma, ai ca tarong la, lo ti dun ngah, tia khia zei a ca, ani, a ti ben ve ziang, tia hel hnak khia mah niu a kin action a dak lo rin kin thinlung ah Satan a lo, kin lo, kin mah sual a um, Satan a cami sual he lo phorh zeuh de he a lin ngai de, i lin ngai de, aw ca fanga, aw Bawipa rebellion i lo ing tuna, ngai ngai tu thu khan dun mai kin tiang Bible ah tu. Rom a lianpui 2 fang khai, kin rel be dang e, hei, nang mi thu khan tu hnel hau, mi thu na khan mang nangmah tu luat tu ua maw? Cami pah thotho in nangmah khai thu na khan le tu i. Jesuh Khrih khai cuai na tah mi ṭhiah in nangmah khai tah in, cuai tah in um ve tu i si. Caman ah hel tiang, mi do ṭaiṭau tiang te he a lo pha bik lo. Hemi sin is timi sual mi zia rori a, a kawi hnak i ti he, hetengah hmutu i sing. Rebellion, cami he minung ah a um ṭiau de mi, innsang ah, nupa ah, kawhhran ah a buai tam ber mi tu hemi rebellion. Moses te khai rebellion mana, Moses rebellion mana Miriam khai phar liau hen. Cen Dathan le Korah te phuaih pawl khai hemi hel hnak he sual ai rori i ti he hmutu i sing. Iniquity ti, cami tu dik hnak tlasam, dik cang hnak tlasam ngai tu. Khia dik cang tu lo, thupruk, thupruk a ti tu ṭiau. Nu ling lo nio pa i sa kuat zeuh tu tiang suak thei te pasal te a maw, keimah pa khai i suak tum zeuh zeuh te. Kin harsa caan ruang tu, he niu tu kuat zeuh ang tiang. Cami he iniquity dik cang lo hnak, cami te he diknak tlasam tin le ding le. Ciang te he sual he na unau te ciang thinlung nei le si na pha lo law law i kho. Sual sir na kul tu nia, kei khai i kul. Cen mi ling hang lo a, ani ling tu lo ngawn tia, khia na nin rel angin, a ling lo a rel kin rel mi, kin rel mi ti fang a, tu nia, inn leng pakhat nei ca a rel mi tu, mi rel i lo in rel sawng sin. A thiam dan tu. Mi rel tu lo in rel sawng sin hnak man ti ca. Oh, minung te he lo kin ca ngai ti um sa. Nga ngai tu maw? Mi hnua lam Bible kin zir dan tu, Mathai 18 lam khai sik tu lai. Mi top phum lam a amah ling lo a kin a pha lo hnak thu. Maw, ca a santlai lo hnak thu ngai ngai kin rel mi khai he sual sek na. Kin na per i hang lo eng kho. Mi rel sawng sin tiang thawn tu, rel sawng sin tiang Bible a um lo. Kin hnua lam a kin mi ling lo a kin rel mi a vek sen he Bible in tu sual tin hak i. Camana dik hnak tlasam i cami tu. Dik ngai ngai tu ca a daih lo, a hang lo, a hman lo peuhpeuh le kho, amah rori rel kul hnak he na. Na dik lo nak kho, he tu kin pha tu lo nak kho, tiah amah rori rel fang a ca he diknak tlasam lo hang e, dik cang ngai a um ti ca e. Cami tu rori he kin zirh hnak. Camana lin lo niu a kin tim he rel sawng sin i sing tiang in khai thazaang pe dun he a lau kul ngai, kul hang lo mi i maw. Going astray, feh peng, feh peng tu ṭaiṭau, khia cang niu a feh hiam tu lo, mi khawm nai 6 le khuai khawm pha ti le kho, 7 le khuai sawn pha lo im ti tu nel lo. Cama, nipui nia khawm tlang a sing lungrual niu in tin khai, Sabbath nia sawn pha lo im ti tu nel lo. Ca Sabbath nia khawm le thiau in khai, a cami nia ti tu thau thau. Ciang te he feh peng he na. Ka mi cang niu a minung tu kon tin feh i sing. Kin ke he hmai tung i lo im. Tia feh e. Ca hemi going astray te tu kon tia feh tu ti, ai, ti fang hmai cang feh tu lo ca tia feh tu nel lo e. Ti lama ai bang ama peng sawi a feh thei. Ciang he sual pa he na, sual pa he na. Camana nin rel ang sual ciang ngai a ling le sing kho nun he a lo hngal thilh lo. Beda he ciang rau hla, ciang rau hla, aw Bawipa na ning hiau hnak. Oh, the grace of God, oh, mercy of God, oh, Pathian nangmah man, nangmah man tia khuk cai cin lek lo men ma kul. Hnia cu a, khuk cai cin timi hnia cu he na, khuk bil khuk thlek timi he. Cami he going astray feh peng hnak te, wickedness timi phakar eng kho kin, Mizo dictionary a i lang man phakar ngai tu e, khia phakar timi tu a phakar i hang. A rel dan khai ling lang. Ha? Hrok hrawl i khia mah hrang tu hna lam in tu mi khuang ngai khai na mawi dan tia zut thliar hla tu na pha dan tu nang ang tluk minung e um lo ti tu cia phakar eng kho a daih ngai tu a thinlung ah ti thliah thlau tu e ciang he wickedness khia a phakar ngai. Tuna tu a ṭhimnak ah i daihnak um hang selai, ai sun he na maw? Ca he ma, tuna direct na rel tu lo e. Tuna direct na rel tu lo ca. na zut tuh hnel na ve, aya, tu nia khawm ben i sim na pha dan tu, na angki niu tang na kaih dan ti kaih bul lo in khai in khaw par bial in khai, ton bial in khai, hei ang iang na kaih ti ca ni le ca sak ngai hang e, a hmai zara khai ciang lai lala hang. Ca kaih lo ber a dah thiah thlau hang e, khaw ca phakar he na, mawi lo ber he, mawi ber hang a zut tuh dek a ca, cami he, zut tuh ṭeṭau ca mah daihnak tu um hlen, amah hnen ai ngah hiam mi niu ca he, leh hnua thla khat hnua lam fang a, cami niu tang kon ti pata, ti tu ang ca, an in le ling tu bul lo, cami he san tlai bik lo, nan, na hrangah tang kon ti, ai, lang tu liau lei na daih le, ani le ang ziang hang, ca ngah ben sawng fang tu, bye bye, zai khai nam le la hang. Ciami he phakar um zia, pha lo ngai, hmang de na sing. Thil niu, zai niu, ngah kin hiam fang a hemi he hmang ngah de sing. Cami he sual pah i, cen wandering ti hnak vak pai, vak hlau, pai zian zau maw, vak hlau tin, ti ing le khia. Kawhhran pakhat niu ah group pakhat kin dah, taksa pakhat ang a, taksa peng pakhat a kin hai a ca. Cami a um hnel hno khai he hiam lo a, vak hlau tu ṭeṭau, khia ti deuh tu seh, khia ti deuh tu seh, tia, a khia a kalh zawng, a khia mi zawng um he, sin is. He na sual, he na ciang te he, a dak dan hang. Dan pah bal hnak ai, transgression timi te, then, missing the mark timi ai, a peh zian zau, a dak zian zau dan hang. Camana hiang te he kin nun hnak a um cit cet le khaw tu a rangrang in lon a sing. Amen. Kin phanem pui lo, kin hnawm can tu rori i, vak tu inn ah um hiam tu lo, ang khaw a bik in lu nge te keima pa khai, ca ti te, camana tunia ah thil ang lo hnak, ziang maw thinlung lam ah nem liau hnak, thin vaivuan ngai hnak i tawk leng khaw, i naupang lai i nu le pa hnen ai i bawn sual hnak hi zungzau de na, na tuh mi cu na at ding. Tunia i nu hnen khai rel ing, i nu i naupang lai ah nin thit i har ruai ze hnak he tun hnuah i tuar mi tam ngai pheh lo law. Cami tu zai ti fang a vak pai hiam ṭiau. Kum 16 17 fang tu inn um hiam lo. Inn ah tun ngam lo ti kin pon in tu maw. Tun ngam lo he to thil lo. Ti a um khia lo tu ca. A vak tu ṭeṭau. Cami he, wandering ca he sual pah he na. Ngam niau a um tu lo. Pumkhawm fang khai ca ti pah. Ngam lo, tun ngam lo. Ca ti lo khia ṭi nging ngai. Bible ah tu zai mi dingfel cu chintit vekin zai ti ta. A umnak ah a dinghet a khauh ti. Cen misual ral cu dawi lo khal in a tlan rero. Cami te he, hetengah kin hmuh hnak te i le, hiang te um le sing khaw tun rori ah, immediately, tun rori, tun na second pai ah, Bawipa i sual i, hete i nun hnak a lo um peu i, heman na hmuifu co lo ing, heman na thu i nun hnak a lut lo i lo ing, heman na nunpui ben i lo, nunpui ben lo i lo ing, Bible siar ṭeṭau khai in hem ngai ngai lo, ei, sawngen ṭeṭau khai in hem ngai ngai lo, tu hiang te man i lo ing tin, Bawipa hnenah lel le a sing i. Cami tu kin hmuifu tu hnak rori i, ungodliness, Pathian zainam tu lo ve. Pathian zainam lo te, hey, God, he nangmah hrangah pakhat, keimah hrangah pakhat ti. Hlanlai, lasa thiam a hming hai zo, vuting ha hi lo tu na tu rel, rel thil lo. Cami pa, mi hmai rori ah Pathian um lo i ti sang e mi tua Bible ki sia. A ca nun he bawlhhlawh ze hang le stick hmai ro, he hang, sin pawm vum ah mei pak a ca thla sa eng kho. Ca mei pai, ca a mei rawp ca, ca ben fang a. Panin Pathian timi tu, heti ang, Bawipa na hrangah pakhat, nang pak hnih, na hrangah Bawipa ti a ca a ni kua hnak a thi liau na. Cami he Pathian ngaihsak lo hnak, Pathian zainam lo e. Ca tiang pan kawhhran timi khai he Jesuh Khrih tlangleng hmun a thianghlimmi kawhhran i man, kawhhran zainam lo le sing khaw ungodliness pa i, sin is, ca pah na. Camana kawhhran he thupui ngai a haih thiam kin kul. Cen zai ti fang a crime, cami tu dan pah bawh, dan bawh chia, khia a pit hmuh bawn. Lawlessness mi tua tam ngai rel zo ing dan nei lo rori a um hiam hnak. Cen transgression mawhsual hnak te, ca ben ignorance ti hnak poisa lo, zai khai poisa lo. Zeikhai poisa nei lo um ang minung ah. Khia sual zeikhai poisa lo. Ralring lo lawlaw. Poisa lo lawlaw. Uire poisa lo lawlaw. Zuding poisa lo lawlaw. Mirek poisa lo lawlaw. Cami te he sin is sual ei a ziaza te i cen falling away. Hell i lah le tlu. Kin tlu le khai cami he, sin is pride. Hemi tu ling i sing kin ciang ber mi hang. Pride. Hngalhnak. Hngalhnak ah phunphun um spiritual pride ti. Spiritual pride timi tu dak hang lo a ca lai siar thah le sing kho, ling thah le sing kho. Spiritual pride timi rauhla lam tuitu ti deng keimah in tu maw. Rauhla lam tuitu, tuitu fang tu zai lu am cia tlu in kho, mizan ah i nu lu am cia tlu liau cia zai a ke lai dai lo lo a i um dek nang kho. Zai kin cang tu ni maw he, Obed nu khai he ti a tlu thah cia, Sanglian nu khai he yang design thah thah i kho cia he, cia ti yang tang kin cang tu ni maw tia hin hiam lo a mizan sun ni thaw i um. Tu nia tu khawm ben le kho i a ngai. I rel hiam mi tu tuitu e. Rauhla lam tuitu lau kul ngai na. Thiam ber cia tuitu dek hang tu sang dek hang tu 130 dung pung hman um tu hnak tu zeizah hang. 170. Vak fang khai ti pung sana feh hang e rai fang tu. Ca ka te lian dek cia mi he pride, spiritual pride. Bible tam thah ling le sing kho. Cia mi a kin tlumpui ngiau he na cia mana lau kul ngai aw tu nia a spiritual pride nai pang aw ing. Kai tang mizan ah, zan ngiat te khai he kin hua tiau ti he, thauh khan ngai, mizan khai kin hua ngai. 2019 a i buai i lang hnak he mizan fang i lingpui a ing kho. Zan ngiat te tu mi hua tiau ti ca i ang tu i ang ngai he. Ca he ma pride bai ngai he na a la kai ma lek lang. Zuk lai ti eng kho. Zuk khai hiam ngai na kho ciang tu. Ti deuh a um ngah pang thei. Um ngah pang tu lo, ti deuh ni um tu le mawi lo ca ma. Kon ti um tu khai ling lo a ngai um. I rel hiam mi tu spiritual pride ciang um thei ngai. Bible tlawng kai ben a tam ngai. Bible tlawng yoga tin khai ti deng. Bible tlawng ta yoga. Kum 3 dung tu a tuar zau lo na. Bible tlawng kai nei le tu khai he ma pha i ang ngai na pui ca lau khai i lau ngai hang. Kha he mi pride lut le kho tu a bai lo i hang. Satan hmang rori a ca cun spiritual pride le physical pride timi um. Physical tu sum pua lam nei nung deuh le sing kho zai hang. Motor cik thah niu, a thlun thah niu, maw i nu mawng awng ang. Ma lang a kin sum hnak, thir hri thawn a pen zian zo nak mawng lai fang tu zai. Ti niu a mawng, mi ni hmu maw hai ti ca ti niu a mawng. I na pui ca GMC sang thah pui mawng fang in tu zai, miat hman thawn hang ca ma. Mi sik fang khai, tat. Hmai a tlawm niu, mi, yang maw, mi puai hnuah fang khai, tat, tat, vei hnih ti man ing kho. Motor hnuah lai niu tu tet, tet, lam, lam, ti niu, rori a mawng. Ciang he pride he sin i sual rori na. Zan siar kin tu sawng en ben, zan siar kin tu thla sa ben, zan siar kin tu Bible siar ben, cati ben, cati ben ti khai pride lut bai ngai. U le naute Pathian thu ling ngaingai le kho pride um thil lo na, mi tuan in rel ang in kin net ngiau, kin pil ngiau he na. Luat tia suak tum le kho, ciang rau hla lu kin tia kin lu he kin haih ngiau te ca, a hngal a hngal. Ca, vai khat vai hnih hngal ngah pang in khai ca, a suaknak zat zat a kin beng sut te, ur rau ang ca mi beng tu hnar thi suak diam dau te, mualpho ca ti niu a tlung kul. Ai so maw, unaute pahnih um i ti ca. A nau he mi a vit a ca. Hnar thi suak diam dau. A u thin ro ze. U i vit, i vit khia tengah kin inn sak ai bawl ruangah min i vit. A thin ro ze a u tu. Zau si, zau si, lo thawi tu. Ra, tu rori kan feh ding. Zau si. Feh a ca. Amah si ti fang. Si fang sang ze e. Neh tu lo ti ca. Nangmah si maw ka nau thawitu ti si. Lehhnu a sual le thawi ringring aw maw? Thawi bet sinsin aw maw ti. Kha i rel hiam mi tu sangtu ngangai rauthla thawn kong hoi ngangai tu hngal timi tu a rimrin um lo i a nunnak ah. Tunia i hngal pang i le kho tu Satan in hemi sin is timi a i ne i, sual in i ne i ti ling tu ṭiau i. Keimah khai i hmu tui aw, kin siapa tu pulpit niu ah a hngal ngai ang khia, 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 Satan zia niu dak, Satan zia niu dak, i ti tui, Satan zia niu dak ti le, i rel ngam hlah lei si khawn in to hmun niu in ti niu in i ti tui. Ling thiam vutang maw, pha lo, i daih lo. Cem he pride, cem immorality, thianghlim, immorality, thianghlim lo hnak hmuahhmuah maw, thil pha lo hnak hmuahhmuah. Ce sin is anger, thinrawh hnak, sin of speech, tin hmang ing. A mawi law law speech, sin of speech timi tu ka ai suak hnak hmuahhmuah thil pha lo maw, pong pha lo. Mitlen tlawngte i daih ngai mi pakhat tu tlawng inn ah F hmang tu lo. B pong te maw? Sin of speech hmang mai timi a kham ṭiau. I ling mi niu i daih ngai. Pongka sia, pongka awrawl sia ngaingai. I nu le i pa te kin sik dan ah i aa ngai mi tu tun nia tiang ah pongka sia kin pong siang lo ca. Amah teng khai kin hau fang a, na vak tam, na ngal, na ngal, na tan tuh liau ing tiang um de lo ca. I aa ngai. Khia pongka sia ngaingai, na rek tuh liau ing ti maw, fa rori khai he. Na sep tuh te king khaw, na lon tuh liau ing khaw tiang, ciang he sins of speech, ciang te khai sin sual hnak ai a ziaza i. Okay. Cami sin tu disobey the incomparable God. Incomparable timi tu tahṭhim rual lo. Cami hmuahhmuah tu Pathian tahṭhim rual lo, huham, huthawm ah a dimmi Pathian thu lung lo hnak i mi tuah i relmi a vek sen. Pathian thu lung lo hnak rori. Thu lung lo kin ti leh thiau fang tu cami hmuahhmuah i hang. Ca sin is to disdain the incomparable God. He rei zian zo a ca kin lei te khai cak lo zian zo. Cami rori i ti he, he tengah hmutu i sing. Sin is to dishonor the incomparable God. Sual timi tu Pathian upat hnak pe lo. Okay, hete tu sik tu lang sing. Cami lakah kin luat tu hnak niu tlawm niu sik vuda sing. He tu leh hnuah dah leh dah hri ang. Leh hnuah sik tu in. Cami mi tuah ai te hmuahhmuah kin luat hnak niu tlawm niu sik vuda sing khaw. Cami ca ben ben i hang sing minute 5 kin rei tu la hang i maw? Hetengah cami mi tuah kin relmi tia fix dun thil hnak niu. Kon tia fix dun tu sing, fix timi tu rem dun ti ca i le. Kon tia cami te kin nun ah ummi tu kon tia rem dun thil i ti fang. Kon tia fix dun tu i sing ti fang, the word of God rori, Pathian pongka suak rori le kha kin rem thil i. Tunia khai sermon ing Bible he ni siar siar tu phot men ma, Pathian na rem zian zo ai. Amah niu na pha zian zo ai. Zeiman ti fanga huham thil ti thil hnak a dim man, the word of God rori. Ni siar a sun a zan siar a ruat le sing khaw, kin lin lo a, kin nun he a lo thianghlim zian zo. Mi tuah sual te he kin hiam lo zian zo, kin nun hnak a. Nu Sui Cara song in a thazaang i ngah ngai mi tu zai i rel awng i ti fanga. Can keimah amah niu a song in i ṭin piah hnak khai. Hemi hrang sawi ngen sa tu i timi tu. I thinlung a thiang lo ze, i ruahnak a thiang lo ze ling duning hemi he i rim se. Bawipa, Bawi Pathian hnenah cami he ruahnak thianghlim tiang rori i nei thil tu in sawi ngen sa tu i ti ca. Aw, cami tu thil pha ngai ang e, ti ni um. Cami ruahnak tiang maw thianghlim zian zo thil tuhnak ah tu Pathian pongka suak he a than a than kin kul, a ai a ai kin kul. Ni siar rori a cami he kin nunnak ah hei kin kul. Caben this, it is this word that can keep the believer from a life of sin. Sangtu te he Sam 119, siarnak 9, 16, hmaizarh lamah kin sermon zian zo tuhnak ai. Cami sangtu te he kin thinlung ah cami Pathian kamsuak thu khawl meng i le sing khaw, kin nunnak he sual in humhim ngah i sing. Caben, cami Pathian kamsuak thu in sangtute he kin cian in i siar kin cian. Tuna naupai he ling duh nang hlah sing khaw. Naupai a khang tang ling aw si mai a. Tunia he ting ala khang thia hlau, khang thia hlau ti um pa maw? Zai i amah niu a khang, khang, khang cia thla 9 fang tu tiapui cang cia thla 9 val thla 10 fang tu naute caan ti ling dei sin. Catiang pa ni siar Bible siar le sing khaw kin nun hnak ah kin khang ṭai ṭau i. Kinmah tu lin lo na pui ca Pathian a kin cian kin nun hnak he. Caman Bible siar a sing maw? Ca he kin ciang hnak rori. Cati a nunpui ben tu he na sing ni siar siar le sing hai tu la hang. Siar lo le sing khaw tu hai tu lek lo i sing. Sanctifies the believer. Thianghlim hnak ah nikhat hnuah nikhat Pathian kamsuak thu in tu kin fehpui thliah thlo i maw? Piangthar timi he com lio lo i, piangthar timi he feh zian zo hnak i, tunia i nun khai rel a cia continue tense ti hnak. Kin thianghlim zian zo, ca vanah tu Jesuh Khrih bang hnak rori ah kin nun hnak te he thianghlim tu i, caman Pathian kamsuak thu rori ah kin nun he cian thil i, cen sawngen, sawngen ṭiau le sing khaw nun thianghlim hnak kin pe i, ca sawngen hlah le sing khaw kin nun he thianghlim awng tu lo i, Bible siar le sawngen he ṭuai ṭiau na a pa ka ngah lo, kop khat nupa i, camanah Bible siar hnualam sawngen kul. Kin conservative te Pathian thutak daih te tu Bible tu kin daih ngai lai tu siar ngai na pui sawngen la hang. Camanah hmual um awng lo. Ca hrekhat te, charismatic le Pentecostal te tu sawngen a zan var var khai ngen, ni 30 thum, ni 40 li khai rong ula sawngen ben ca Bible siar lo le thiau hang. Ca kin pai dan a dang na pui ca kin pai hnak degree tu a bang ṭhia i. Camanah Bible siar le sawngen he ṭuai ṭiau kul, cati fang le ka kin nun he thianghlim thil i. I hang tunia kin zirmi tu zai ti fanga, sual fa i sing, misual i sing. Adam sual hnak kin sual hnak i cen, cami tu kin, kinmah um ṭiau ma ni siar cami he a suak de. Ca suak tu in khai thazaang kin pe ṭiau, huham thil ti thil hnak a dim tu khat lam ai Satan in. I na pui le cami he Pathian kamsuak thu ciang rauhla ngan hnak in, kin nun he ngiat dun le sing khaw. Nikhat hnuah nikhat kin thianghlim, vai khat pah vuk, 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 vuk ti tu i lo na pui ca thianghlim ruai, thianghlim zian zo, naupai kin ling lo anga, khang zian zo anga, kin nun he kin lin lo niau ah Bible siar puipa tun kin kawhhran ah hmingsal tu tam ngai nin nei, hallelujah ro i. Bible siar ṭiau le siar ṭiau lo he kin dang ngai na. Tun i thleng sawng pan Bible siar tlang i sing khaw keimah tel in kum 7 hnak hang hen tun kum in kum 7 hnak tu ang 2015, 22 man kum 7 siar tu hang hen sin, kum 7 sawng vai sarih siar ngah tu hang hen sin Bible. Cami pung han niu siar le vai sarih ah vai khat khai siar cuang lo te nin nun dang ngai na, nin mah tu rauhlat ang rau a tui ṭu ngai in um in khai nin tlu thotho. Tlu tlap thotho. I na pui ca pung hman niau a Pathian kamsuak thu ang siar a nunpui zian zo, nunpui ben tu a har ngai. I na pui ca beidong tu tu i lo. Pathian in a tikcu caan kin fang a kin nunpui rian siar na na tu kin ning hiau na. Si na na tu Pathian a kin pe hlen he na, ciang te he, tunia zir thil ri sing, caman sual he zak thi lo a sing. Ca kin nun hnak a um pang in khai Pathian kamsuak thu le sawngen hnak rori in Pathian ben in cate he cian thil i ti he tunzan ah kin zir thil hnak i tu seh. Pathian in kin vek sen vuma muifu kin pe sa tu hram seh. Thuzaw thiam hnak nei awi.